Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 10 tarík, zibá mochúri tarík, duniyar mazé lekí raké de tarík, ibá endila uggúa tarík, endila uggúa tarík, bicí mochúri tarík, ibá loiyóre bicí bec kom asé, din oinno wá loiyóre. Kiyólla Bormá hoódde híanoré Rohingyaye ICJ International Adalotor mazé loizaiyóre zudi petrol tel diyé hoódde, petrol tel hoódde ibá uri zagói, urai diyé hoódde yían bicí, loizai faijjé de añára yían udda bout zita. Bicí zita. Bormáre añára ICJ court-ot mazé loizai faijjí de, alhamdulillah, yían udda añára bicí zita. Allar mazé añáráre, Islamor mazé, Islam ókkolore kuwot diyé de, hétolla loizai faijjí de, yían alhamdulillah. Aijjó to bana curuwat en hoódde. Aijjó ki de bana curuwat en hoódde. Aró bicí kessú óibar asé, aró bicí kessú goríbar asé, aijjó de bana curuwat en hoódde. Tóile yíanot mazé baiththá mikká ekka goríyore, uán no hoi, yían hoi. Decór bútore zará niki Aung San Gyanire tók héngoredde asé, át tuli, leza gorí, ape gorí, mane bol di, izzot di, ehteram gorí, tui ICJ mazé za, héçe zaiyóre ziti aic, najayez hodún, Ne Win Gyar, hodún Aung San Gyar, Ne Win Gyar hodún héçe hodún najayez asé. Inte ene haram, kafer te ene haram. Héçe uore hodún najayez, haramor uore tarár boitta taráttu uggúa, dui daiyóre saf ói zagói de héinla hodún. Tará tuore muore, ikká tikká gorí de, cuore tuore, hín gorí diyére, eddur mazé, mane tarár boitta tará uggúa dormo asé mane. Lekin e dormor mazé da iín najayez. Tóile hítara ibáre de asé haré, Aung San Gyanire ape goredde, bol dedde, ítarallai halla, Maung Zanilla de, Nesen Longolla, Koutung Gingolla, de asé, moddima goró, en hoddíya. Ítaralla moddima goró, taráre ano, taráre añára sáza di en hoddé. Tóile mai hádi ítare bóle, mai hádi íte zodi fet bóri bát hái faille, ítattu uggúa biya goittó mone hoó. Ítar akéri hoó aisé dur. Mai hádi íntu uggúa fet bóri bát hái faródde óile, tattú mone hoó de uggúa biya goríbolla. Ar zodi zarár niki zamai mori giyói, ya zamaiye sári diye, ze boitte óuk, rari ói giyói, héinla beçi ainde zodi uggúa zamai faile, zamaire de asé beci, zamaire, beci ador goré de keéngorí, beci mati. Beci ador goré de beci mati mati, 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 mati. Mane hon cissán dile zamai uá de íbar loi gom táibo, yián. Tóile, Bormar hálot héndilla óiye. Bormar hálot héndilla óiye. Kiyólla Aung San Gyar ar Ne Win Gyar, Saw Min Gyar héndilla zará niki hodún najayez ókkol asé, ítara atikka don lot faiyé, pres upain gorí óre baade. Pres upain gorí bútore hotá beci asé, onora zeddúr zon hotá beci asé hoódde, aró diyan tinnan dece, Gambiyalla moddima goríbolla boi táikki. Yián furaile motto ar diyan tinnan dece goríbo, zar age ze gorí fare. No? Hétolla hín hotá beci asé bútore. Toi, pres upain gorí diyóre baade, Ne Win Gyaye sombotti dola goijjé de. Pres upain gorí di baade. Ítar guccí beradar ókkolore sombotti ókkol, bideci ítar sombotti ókkol tar guccí beradar ókkolore loi diyé de. No? Te héen goríyore, héen gorí diyóre, de asé foicá ola banai, najayez banai, aijja híine hoódde ítaralla moddima goríyum. Aijja híine ki hoó? Ítaralla, Maung Zanilla, ar Maung Zani sáb asé, Nesen Long sáb, éilla aró ziín ke, Rohingyalla matedde asé, ítaralla moddima goríbo, ítarare ano, sáza di en hoódde. Hétolla hoóidde ki, tadong sa thamong sa rage li thong ro buli. Mosoma long rage sagam ya reng ho. Mane ki rare beçi ainde zodi zamai fa beci hotá hoó, beci mate kúci dito saá de zamair monor mazé. Yaiyo einla hodún aijja daijja duijja muijja hodún táke diya manúic, híine fucá lob faile endila goré diya. Kiyá? Bormá hoó de yián duniyair mazé beci cóñço zaga, ekkán fera zaga. Ítara sege bumor mazé asé de, thaimor uore zodi sílai no felos, hoor yían fári gile ar sílaibolla cómoi no faibi. Tore hoor yíane daga dibo. Ítara hooror sege bum. Tak tara beci gorib, beci gorib duniyar mazé, gorib, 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 tin sair gorib, fañs gorib zai bade tarar forede lombor, goribor lombor. Í goribottú de héddur dure gorib ítara, Borma hodin. Toi hítara de tó hókumotot aigiyói, ítara sege bum hondilla accíl de, thaimor uore sílaile tui kissú aram faibi en hoódde. Thaimor uore sílaile ekkán hoor, añára eçe longi zubba bazu siri zagói, ekká gorí féñt gorí longi siri gile goi, yíantu sílai no dos niki, abbar boi baicce ar hoddúr siri zagói. Abbar boite ar hoddúr siri zagói. Te ítalla ítara yíanor de asé, ki nelaiye, kabbiya nelaiye. Thaimor uore sílabi, hár cis hóde thaimor uore goríbi, e hotá ari tui faida faibi, en hoddúa. Toi héndilla hodún gorib manúic, acanotor mazé to tará to sorkar aigiyói, hítara kuare endilla kontrol gorí felaiyé, rari beçi ainde zamai faiyé fán. Rari beçi ainde zamai faiyé fán. Gorife foicá óiye dé, fet bóri bákai faredde, uggúa biya goríbolla kucíc goredde, héndilla óiye fán. Toi behétor hoi, hítara decót táiye, ta íbare ziíne dese tók hengore najayes ókkol, e najayes híinore, pipar mazé ziín de asé, Yurop, Amerika, wagaira wagaira dec ziínor mazé de asé, ítara asé de, manúic ókkol ziín asé eriya, ziíne de asé, insaniyotor zindigi ziye. Ziíne Yurop Amerika asé de, ítara insaniyotor zindigi niyaic loiyóre soledde, insaniyotor zindigi loiyóre soledde. Añárar fub mikká insaniyot no táileyo fusí mikká asé uá. Toi insaniyotor zindigi loiyóre ziíne soler, hítara hoódde ki, najayes olat ókkol ziín asé, najayes ókkol ziín asé, iíne de asé, Aung San Suu Kyi re thok heng goredde, Aung San Suu Kyi re ape goredde, Aung San Suu Kyi re bol dedde, tui za eçe en hoódde. Ar hodúne ekka ekka buzé sinte horulla torulla mikká nai uá, ítarar partir bútore, koumor bútore, ítara hoódde ki, ebbere tottí nozon asíl, fot gorí zodi atikka tore dóri fela. Bazile mottor tore dóri felaibo, zodi tore dóri fela aito no de, ki keran hal óibo de yián buzile buza no zaibo, en hoddúa. Hé? Hon keran hal óibo de yián buzile buza no zaibo, etolla hoódde ki tui kiyá zor. Aung San Suu Kyi re hoódde tui kiyá zor, yiánore mamela cán goríbolla en hoddúa. Toi behétor ítara bóle, hóraf, hóraf de tolla hórafore sáñt de de en hoór. Yar baade fúno, ehón Gambiya nainge tará sui goijjé de, mokoddima goijjé de Gambiyaye, endilla mokoddima aró tinnán sairgán dec fiçóttu asé hoódde. Bana mokoddima goríbolla. Mani ki Arkan loi goríbo? Dailor decci boni zaibo goi. Aung San Suu Kyi lla bóliyore ICJ court. Kiyá? Héçe lagi táa foribó de bettí, héçe abar honó zu no óibo. Íba héçe táiyore yíantu juab diya foribó de íbattí. Dailor decci boni zaibo goi íbattí. Héndilla mosibot óibo, héndilla kiyamot óibo. Aró diyan tinnán dece zodi fiçóttu zodi giya goríbar asé de óile, mani ki, fiçóttu zodi aró mokoddima goríbar asé de óile, yíanore kiyal gorí só. Fosímor dece de asé, íbare beci de asé, ek zomanar mazé beci bol dil, beci ape goijjil, híbare beci biccáci manúic bóliyore táijjil, híba uggúa héndilla manúic accílo. Toi apke ehón beci íbar solasol loi, íbar loiyore beci dure fori giyói, en hoódde riya, híbar solasol loi, híba loi ehón beci dure, bor basi ai faribó de, héndilla honó kessú nai. Yar baade zaiyóre hoódde ki, Bormar mazé louk hoóre parti ókkol asé, insaniyotor komiti ókkol asé. Ehón zaiyóre baijjé de insaniyotor komiti ziín asé, híin bazi gel goi diya. Tuáñra hoçé gila, iín insaniyotor nuksan ódde no niya. Iínor mazé tuáñra hoçé gila en hoódde. Tuáñra hoçé gila en zettót hoiyé motor, ítara fodor goríyore aziya uggúa mitin uggúa gorí, duniyar muúntu habos nela diyé, hone nuksan goijjé, hone golot goijjé, hone óisse, hone maijjé dóijje en hoi. Aziya mitin uggúa goríyore nela diyé. Kiyólla insaniyotor de asé giya fottí decór mazé asé. Insaniyotor komiti fottí decót asé. Hone bálai gorér, hone burai gorér, hone gom gorér, hone hóraf gorér, híin saibólla eriya fottí decór mazé asé. Héçe bútore Bormát ó asé. Íba fuazi goijjé de hoóñtte en hoilé 2011 mazé 15 zon loiyóre de asé, íbare appúe fuazi goijjé, íbare de asé rul zari goijjé de 2014 zaiyóre, 2014 mazé zaiyóre íba 11 zoinna appúe banaiyóre de asé, íbaye kontrol gorér, ham gorér 2014 lóti. Hé foijjonto zedún culum goijjé de asé, hé foijjonto zedún niki nuksan goijjé de asé, iín beggúnolla bóliyóre hítara zodi matileyó, ítarar fúañti beci issá komitir mazé de asé, Tarár foti beci issá komitir mazé asé dé militeri ókkol, ar da asé tarár baáror manúic, parti olar dhoóñr, partir dhoóñr manúic ókkol, militeri ókkol de étalla bóliyoré, tará insániyotor ham goríbolla dui ekzon ziín asé, iíne honókkan aré iyó gorí, honókkan statement ó nelai nofaré, honókkan hotá yó hoói nofaré, kiyá eçe fóñti militeri asé, militeri ye yían goittó nodilé, main zimmadar tará de étalla, yían nonelai céngolé nonela foré. Insániyotor zodi caihé nuksan óiye, Arkanor mazé ór, insániyotor nuksan ór, héille céngke Cemrinir mazé ór, Mogor luk hono parti, mani insániyotor parti zibá asé, híbaré zodi honíkiye zodi itará information dilé yó, itará nize baze na zaiyóre saá, dhoóñr gín nozailé gura gín ki zaibó? Toi zaiyóre saá, na nize baze kissú goré, na ekkán statement nela. By chance zodi ekkán zodi statement zodi nelai yó, itará return gorí, double gorí, diyan nelai di. Parti alaiye ar militariye zará niki culum goré, zarár opposite or mazé ekkán statement nelai diye, hítara yíanor uore aró diyan nelai diye. Toi diyan nelai de dóile ítarattú goríbar ki nái? Kessú nái. Ítarattú goríbolla kessú nái. Toi étalla bóliyoré añára gorí nofarí, nofarí de étalla bóliyoré 2019 or mazé korib hoto mac baade, Naingando Thaingor eçe de asé, zibá Tamadar eçe de asé, habos tulí raikké. Añára insániyotor commission, committee de yían ói, lekin añára honó ham gorí nofarír, añára militariye goittó node, yían óile parti olaye goittó node enkor, militariye goittó nodile, parti olaye goittó nodile en hoilé, toi añára étalla kessú gorí nofarír de, mamela, commission ibáre foisi goijjé de 11 zoinna ibáre changing gorá zouk. Ar eçé kessú de asé, rule zari gorá zouk, eçé kessú aró kanun ókkol bañdá zouk, endilla kessú de asé ítara habos ekkán lekí Tamadar eçe diyé bóli hoór. Yá hontí foóila baijjé de hone, Naingkarare Wenji, híbaye Aung San goillé mottor insániyotor komiti ola bazibo, insániyotor komiti olattí komicon zibá asé íbattú saf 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 hone goijjé nogoré ítarattú, ítara dóribo de, hítarattú zari gorí diya foribó. Ói ite goijjé, ite nogoré, ite goijjé, ite nogoré, itar gán endilla óiye, itar gán endilla óiye, ítarattú zari gorí diya foribó. Kiyá? Komicon tui boni aiccíli, tuttí homaz hon tui mana gorí raái no faros dóile tuttí hísab táa foribó. Hone hone goijjé de yían. Toi ítara hoór yían. Toi aró ze eilla komitir mazé de asé manúic ókkol asé de, insániyotor luk hoór komitir mazé manúic ókkol asé, ítarattú fusár asár gorí saiyé, keliyar gorí fusár goijjé, hoóde tuáñra ki hoó, keén eçe asé fán lar né náki nái fán lar. Koi ítara militeri ókkole, parti ola ókkole zulum goijjé de, de asé insániyotor nuksan goijjé de, jenosaid goijjé de yían ói fán lar né noói fán lar, yían zotto fusár goijjé de ottót, yíanot mazé uitará juab di félaiye. Hontará juab diyé, zará néki komisonor bútore asé, ítara juab dedde hondilla. Ziín netot mazé bidiyo ókkol duñredde asé. Ar Bormar militeri ókkolor bidiyo, Bormar affúi ókkolor bidiyo, de asé fulic ókkolor bidiyo ókkol netor mazé ziín duñredde asé. Iín mozin sailé nogoré en hoói nofarir. Íba goijjé buli nohoór. Iín mozin sailé, bidiyo iín zodi netot duñredde iín sailé, aññí nogoré en hoói nofarir. Kiyá? Nogoré en keéngorí hoibá, bidiyo híin already netor mazé asé. Netor mazé bidiyo híin already asé. Híinoré zodi luk hoóre parti olaye zodi híbaré zodi zasai goré, híbaré zodi foumma nombor di, kanun nombor, dara nombor diyóre zodi solailé mottor hámaka jenosaid neeli zagói automatically. Goríbar kessú nái. Hétolla hoódde añára nogoré buli añára hoói nofarim. Jenosaid nogoré buli añára hoói nofariyum, añárattú hámaka ziyán zeddúror mazé kanune zendilla hoó endilla hoói za goríbo, lekin añáráre yían statement nelaitó node, mana goittó node, hone foóñti hoóde militeri aiccíl. Militeri átot pawar beci aiccíl, militeri manúic beci aiccíl. Añára ekkán statement nelaibálla zodi 11 zone bút gorí, 13wa bút ítara fai zagói. Te hétolla añára yían statement nelai nofarí, hoói nofarí, lekin zaga zaga zulum gorédde, zaga zaga jenosaid gorédde, zaga zaga thoóñca iín insániyotor nuksan gorédde, iín añára hoói fari, lekin añárar zaibálla ezazot nái. Ki nái? Añárar zaibálla ezazot nái, en hoódde. Tóile ehón dóijje háre, Aung San Suu Kyi baijje hon, insániyotor komiti ola. Hítara tulí háre diyé, Tamadare, Uminga, zibá raza asé ehón, Baitikka, Baitikkare ítara bazai háre diyé, razare. Razaye háre dibo, Min Aung Hlaing re. Ar ítara razare bazai diyé de, diyé hon hoór, ítara nize baze razare de habos diyé de na. Yá eçe razare habos diyé de re keén hoiyé de, añára militerilla buli kessú gorí nofarir. Añáráre militerilla buli ekkán insániyot daháito noder militeri. Hétolla buli óre añára kessú gorí nofarir. Toi ítara statement ziyán niki razare ekkán habos diyé, razare habos diyé de yíanor leikké de. Eçe kessú kanunó ezafa gorá zouk. Luk hoóre partir mazé, komisonor mazé, kanunó kessú ezafa gorá zouk, ar kessú de asé, giyayó noni de asé, manúicó changing gorá zouk. en hoiyóre Tamadáre 2019 or mazé habos tuillé, lekin híntu honó juab no aiyé. Toi 2019 ot tuillé dé, 2017 de 18 re nai sar diya foredde eçé. 17, 25 Agost óite, 25 Agost fán híinor hísab diya foredde. Yar bade 2018 or hísab, mokoddima goré yían aillé. 2019 or mokoddima goré yían aillé. 2000 de asé 16 or mokoddima goré yían aillé. 2012 or mokoddima goré yían aillé. Iín beggún de asé ICC court ot zaiyóre Aung San Suu Kyi ekkán ekkán part or, ezzone uggúa partiye guñça koumor yíanoré giya no goríbo. Kiyólla? Héçe genocide convention or mazé zeduggún manúice genocide goijjé, zeduggún manúic asé, iín bekkúnottí ek decór lai ar decóre ki asé? Giya goríbolla hók asé. Ek decótti ar ek decór lai tui genocide goillé aññí tolla mokoddima gorí, tui goillé, aññí goillé tui mokoddima gorí, sendilla ekkán eçe ekkán hók raikké. Te étalla Bormaye ziyán Gembiyaye mokoddima gorér, guñça Ruáingar mamala beggún loiyóre honó mokoddima gorér de no. Diyán sairgán mokoddimaré, mokoddima yían asmaibó de, yá diyán sairgán doccán. Mane, faisala yían diyán sairgán doccánoré goríbo de. Héinla fail 1600 asé de óile hodún gorá foribó, hodún decótti mokoddima gorá foribó, yíanoré báfa foribó. Te étalla hodúnoré juab dibi, ze juafor kaháni uddá furai giyói. UN ot asé de leikká, híin toré eçe nái. UN ot asé de goijjá, híin toré eçe nái. Te étalla behterin añára best, beci best point or mazé así. Ar baki zodi Allar mazé aiyédde haliya Ruáingar mamala fúnaibó. Aiyédde haliya mane aziya eriya, 10 tarikot, ibáde beinna zoledde hazinna ot faiyum, Ruáingar mamala fúnaibó. Zeddúr fúna, héddúror mazé ziyán sole, ehón ezzonoré ezzone lagai diya di soledde. Aññí goijjí de no, tui goijjós de, tui goijjós de no, uite goijjé de, ite goijjé de no, uite goijjé de, engorí engorí soledde. Muúnti zaiyóre yáttu baró behtor dahái de óiya de neelibó de héndilla zu asé. Kiyólla, Bormar mazé ítarar opposite manúic beci asé. Ziran loi gom táa foré. Kiyé ki bout manúic asé de góror beçi ain loi de gom no táke. Ziranor hotá felaiyóre góror beçi ain loi de gom no táke. Ziranor hotá tinguli maro. Te étalla ziranor zodi gom no táke, gom no tákile, aziya endilla mokoddima ókkol iín neele de eriya. Baki bekkúne dua goríba, aikká fon mazé naingensa kar der buli hoór, yíanoré yó de asé, dusara arekkánor mazé yíanoré giya gorí. Yíanot goillé asé, naingensa kar ziyán dera, naingensa kar yíanoré de asé, gom gorí de asé kiyal goríbar hotá. Héçe da kiyóre, kiyóre naingensa der, kiyóre, Tungkok Shu asé de ítararé, Tungkok Shur mazé ki fa híin der, ar NVC der, NVC lowá yían hoór, NVC híinoré cók goríbolla zaga yó der. Toi maincé zaiyóre kiyé nam der, kiyé nam no der, kiyé loór, kiyé no loór, héto dóilla toóñca ókkol de asé ór eçe. Toi yáttu baró mor báiyain, yíanor mazé sobsete better, sobsete beci mojburi, mozbuti, honnán en hoilé ziyán añára tairensa card accept goríyum de, yíanoré zodi añára age loi zai fari, yían añárattú beci behétor de. Ítara añárattú tairensa loi félai de, añára ítarattú naingensa kiyólla magiyum? Ítara añárattú tairensa loi félai de, tairensa loi félai de óile añára tarattú tairensar bodola zodi naingensa fair, naingensar mazé yó dui dóilla, naingensar mazé yellow card ekkán, keñsa rongor ekkán, oloidda ekkán card. Éçe yó keñsa rongor gán power beci. Mane, oloidda card ziyán asé, yíanor mazé power nái, power hom. Naingensa card or bútore dui dóilla. Ekkán keñsa rongor asé, yíanor mazé power beci, green. Uánor mazé power hom. Te héçe yó dui dóilla óile, ar héndilla e naingensa asé de, héçe yó dui tin dóilla óile, ekkánor bútore dui tin dóilla card. Naingen prut asé de, héçe yó dui tin dóilla óile, naingen krasa asé de, héçe yó dui tin dóilla óile, to ekkán card or bútore duiyán tinnán system rakíle, e step iín faraiyóre tuáñra hoddúr zaiba? NVC r mazé dui dóilla, dui dóilla, tin dóilla. NVC ttú faraiyóre okule gile héçe dui tin dóilla. Endilla endilla gorí tuáñra de asé, cók gorí gorí, cók gorí gorí, farai farai hoddúr sak gorí añára ítarar muhtáj ói ói tákon néki? Mane, hétolla añára ziyán añárar asas asé, tui añárar asas yían de, añárar tottí jari gán loibolla buliyóre, añárar tottí bolazuri loidde no, thiañ di loidde no, tui bolazuri añárare doódde. Lekin añárar gán añárare de, añárare maincór ekkán aníyore no dis. Ze ziyót asó, héndilla zodi hunikiyé botkai juab di faródde óile, yían beci bála dahá zar, juab di no faródde óile, yíanor mazé héngorí zuit dahá no zar. Yíanor mazé zuit dahá no zar, bekkúnottí kucíc gorá foribó, nizor dase muúmikkár zindigiré fuzzí aindóre nizoré baraiyóre loizaibólla bóli, hé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.